AIFAESA ataka permanentemente fatin indústria bebidas freeze iha Manleuana, tanba la preenxe rekizitus. Antes ne'e, ekipa AIFAESA halo ona inspesaun ba fatin indústria bebidas freeze ne'ebé lokaliza iha Manleuana no identifika sasán liu prazu no fatin la ijiene, tanba ne'e ekipa AIFAESA deside taka provizóriu fatin, tanba ne'e ekipa AIFAESA deside taka provizóriu fatin ba indústria bebidas freeze no husu ba empreza atu hadi'a kondisaun, maibé empreza nafatin la kumpre rekizitus ne'ebé AIFAESA fó, nune'e iha kuarta ne'e, AIFAESA taka permanente fatin indústria bebidas freeze ne'e. Inspetór Jerál AIFAESA hateten, antes ne'e sira hetan keixa husi komunidade ne'ebé hela besik iha fatin produsaun ne'e, nune'e ekipa AIFAESA tun hodi bá haree direta no identifika infrasaun sira hanesan utiliza produtu ne'ebé liu prazu, fatin la ijiene no lisensa la tuir atividade. Prezensa ami-nian ohin ne'e relasiona ho kompañia Freeze, ne'ebé maka ekipa inspesaun tun kedas iha fulan Marsu, iha 6 de março, fulan liubá, ne'ebé maka ami hetan mós keixa husi komunidade sobre fatin produsaun ida-ne'e. I ekipa tun kedas iha momentu ida-ne'e hetan duni infrasaun tolu, ne'ebé maka ida ita-boot sira ohin haree relasiona ho ijienidade, ne'ebé maka grave tebes. I segundu maka utiliza produtus prima ne'ebé maka espiradu hotu tiha ona tinan ida. I terseiru maka lisensa la tuir atividade, lisensa atu prodús bebidas alkoólikas, maibé halo fali bebidas sumu ba labarik sira normalmente mak konsumu. Agora, bebidas ne'e maka iha tipu oin-tolu, rasa strawberry, rasa goiabas ho orange. I produsaun ba iha bebidas ne'e rasik agora ne'e distribui hotu tiha ona iha territóriu laran tomak. Produsaun ida-ne'e sai mós impaktu ba ita-nia konsumidór sira, liuliu labarik sira. I iha mós informasaun katak iha fulan kotuk, iha mós labarik balu maka hemu, konsumu sumu ne'e rasik, Freeze ne'e rasik, i hetan mós intoksikasaun, keracunan, i konsege bá duni iha sentru saúde, bá iha klínika, ida-ne'e atu hatete katak ida ne'ebé mak ita hetan informasaun, maibé ida ne'ebé mak ita la deteta, bele mós labarik barak maka konsumu tiha ona sumu ida-ne'e, i husu ba iha komunidade, ba konsumidores hotu-hotu katak hahú kedas ohin ba oin, katak sirkulasaun husi sumu Freeze ne'e, ita-boot sira labele konsumu tan. Inspetór Jerál do Traballu hateten, maski empreza ne'e taka ona, maibé empreza tenke garante traballadór sira-nia direitu durante servisu iha empreza. Iha ne'e prosesu ida-ne'e sei taka ona, maka iha mós impaktu ba traballadór sira. I ami identifika kompañia ne'e iha 14 traballadores, feto rua ho restu mane, entaun, iha ne'e ke bele implika mós ba traballadór sira-nia kondisaun, situasaun agora duni. Ne'e maka nafatin ami dehan katak bele oinsá de'it mós kompañia tenke salvaguarda traballadór sira-nia direitu hotu. Traballadór ne'ebé servisu iha empreza Freeze hamutuk 15. Tuir dadus ne'ebé iha daudaun ne'e, AIFAESA taka ona loja hamutuk 21, husi númeru ne'e taka provizóriu hamutuk 19, no taka permanente rua. Santina Simões, Justino Mandala, GMN.